Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Patunulan ming San Agustin. Panalangin mu kami. Patunulan ming mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ikalimang misteryos king lungkut, ing pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Patulunan mi San Agustin. Panalangin mu kami. Patulunan ming mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Bapung Rey. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mamamakalulu, ing bie ampong yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, lalam keng matatangis keni king karnal lua. O Amu wari, patulunan mi. Balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus ning pangalakaw mu keti sulip, pakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Napatuliran ning Kristong Ginu mi. Amen. Mayupaya at alang anggang Dios, a nanu kapamilatan ning saup ning Espiritu Santo, asadya ming katawan at kaladua ning maligayang Birhen Indung Maria, ban maging karapat-dapat nang tuknangan ning kekang Anak, pagkalam mu ikami a matula king pamigaganaka, mananung kapamilatan at mipangilag kami king anggang salukuyan a karokan ampong alang anggang kamatayan. Kapamilatan na naman Jesucristong Ginu mi. Amen. Panalangin. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pekikitan na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu ing pamigaganaka mi karing misterios ning Rosario ning Birhen Maria. Tulduan mi ing alang angga king mesabi nang Jesucristo mung mabibie at mag-ari kambe mu mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Antimo ing sadya na. Magnobena tamu pu. Ibat king kekaming sadyang lugal, bale na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e makapagal. Likuan mi yang balen ming beitan, kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu abe mi ya naman, king tula mi at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. Pamuklat a panalangin. Kapatad, mitipun ta ngeni ban ganapan ing nobena ta king pakamalan tang patron, Ing Ginung Jesus a mayap a pastul, kambe na ning kekatamung tapat a kasalpantayanan, kapurian at pamanyawad saup, ipagkalub na ning lugud ning Dios ing kayang grasya, a papasyag na king kayaduanan na niting novena. Abe-abe, salpantaya tamu, ya ing mayap tang pastul, a lilingap kekatamu, at midadala king malabung a pastulan. At lalu na pang petunayan ing alang anggang nang lugud, inyang dinau na ing bie na para kekatang kawan na. Kaniting masayang Paskua ning pangasubling mie, idalit ta ing tapat tang kasalpantayanan king Korderong pete ra, at ngeni tinalakad ban isundu na ing keyang pamaglingap king keyang balayan. Dapat kasalpantayanan. Ginung Jesus, tinubud ne ning Ibpa. Mikakuluk ing kasalpantayanan mi keka. Keka ing tune kalingapan atyu na. E na ke mangalingwan nanuman. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Kristong Jesus, migligtas king meto ketawan, ing kasalpantayanan mi alang kabaldugan, nung e naganap ning kekaming pangasubling mie. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Ginung Jesus, mipaku ka, Ginung Jesus, mipangaku, daptan ing pasibayu, king kasalpantayanan mi, papasyag ing pamanaya mi kaniti. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Panalangin king mumunang aldo. Ginung Dios, king mitmung kagalangan, atyu kami king banal mung santuario. Ban misan pa, purian da ka't parangalan. Aduan mi pu keka, Ginu, ing patawaran karing kekeng kasalanan. Lalu me sanang papagbanalan ing balayan mung magnasang magmasusi king kapiestan ning kekang Anak. Jesus, ing mayap a pastul, ing kekaming patulunan. Kabang umpisan mi ing siyam a aldong pamagsadya, aduan mi keka ing gawan mong banal ampon makabaldugan deting siyam a aldo. Kanitang lalung lumalam at tumibe ing beluan mi at kaugnayan keka. Lalu da ka sanang akilala ban maging wangis ing pamanuki mi keka. Kanita ding bie mi maging dalit lang kapurian at kapasalamatan keka. Ngeni't kapilan man. Amen. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. Kaybat na nita, dinalakit ya i Jesus king kagatbanatan na ning dagatan na ning Galilea, o dagat-dagatan na ning Tiberias. Tikian de ring dakal a tau, uling ikit da la ring milagrung depat na, king pamanulu karing masakit. Pamanukyat i Jesus king bunduk-bundukan, at karin linukluk yang kayabe da ring alagad na. Malapit na kanita ing pamaglagpus, ing piesta da ring Judio. Inyang lawen nang Jesus ing makapadurut, ikit na la lalapit keya ring dakal a tau. Ngana kang Felipe, "Nung karin tamu saling tinape, ban apakanan la reting tau?" Balu nang Jesus nung nanung daptan na at sinabi na iti, ba neng subukan i Felipe. Nganang mekibat Felipe, E la managyung panyaling tinape ring 200 a salaping pilak, ban makapangan ya ing balang metung agyang ditak mu. Ing metung karing alagad na i Andres, a kapatad nang Simon Pedro, sinabi na, Ating metung a anak a lalaki keti at migbakal lang limang tinape, sebada, at aduang asan, nung nu la anti deti para kareting dakal a tau. Nganang Jesus, Paluklukan yu la ring tau. Madikut king lugal a ita, inyang linukluk la ring tau, migit kumulang la king 5,000 ring lalaki. Kingwa na lang Jesus ding tinape at inyang pepasalamat ne king Dios, pemie na la karing pakalukluk, makanyan mu naman ing gewa na karing asan. Mirinan la ngan ding tau anggang bisa la. Inyang kinabsi la ngan, sinabi na karing alagad na, Tipunan yu la ring pising-pising mitagan ban alang masayang. Inya tinipun na la ring pisi-pisi at ibat karing limang tinape. At akatmu da la ring 12 kaing karing tagan da ring taung mengan. Nganang sinabi, Iyang ikit da ring taung migmilagru, depat na, Tune pin ing propeta a dating keti king yatu. Balu nang Jesus king buri da reng lapitan ban pilitan ding gawan ari, inya meko yang pasibayu at minta yang magdili-dili king bunduk-bundukan. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Panalangin aldo-aldo. O malugud a Dios, karing kabilugan ming pusu at kaisipan, sasamban da ka at pasalamatan, uling pigkalub me ing bugtung mung anak, ing telaga mung maging mayap ming pastul. Sasamban da ka at pupurian balang aldo ring bie mi, uling Ginu, kikilalanan mi ing kekang kayupayan, at alang sangkan nung bakit ika ming kekang anak, milisya kami king dalan painturu keka. Uling ika ing pastul mi, e na ke mangailangan nanuman. Ginu, binilu mu kami king mabayat a kapagsubukan, uli ning kalamidad, mebalisa ya ing kekang kawan. Mikawa-kawani kami at mibili king maragul a kapikakunuan. Mesukat ing kekang kapibabatan, mesukat ke kasalpantayanan. Anti ke mung tupang melili, mesugat, menasakit, at mikawa-kawani. Dapot ngeni, ikit mi iti e anting kaparusan, nune kaniti mi palalung penamdaman ing kekang kaingatan at masaplalang lugud. Uli niti kikilalanan da ka bilang mayap ming pastul. Leko mu ke man king sadyang ming karinan, meging mapanganib ya at pepamisanan mu na ke man king ligtas a lugal. Ba mu keng lukuban king pali ning kekang lugud. Kanita naman, mepawi at milako ing kekaming pamag-alinlangan. Uli mitala ning Banal a Kasulatan, ing metung a mawala keya yang panuntunan, uling ala kang buring miwale king kekang kawan. Tinipun mu kami keti king metung a lugal, nung nu mu papakit at bibiayan pasibayu ing kekang kapanayan. Biklat mu kami isip at panimanman antimong talatuki mu, at ngeni tutuburan ban ipasyag mi naman karing aliwa ming kapatad na metung kang malugud a Dios at tune mabie. Sasalpantayanan mi na atyu kang parating lilingap kekami, at pane magdala kekami king malabung a pastulan. Sumangid na ning mapait ming karanasan, ipakiwari at itubud mu ke ngan sana ban ikami ing maging sala karing atyu king karalumduman, ing tukud karing mitatakid, ing kalait karing malilili, ban ika mu ing mayap ming pastul, at menipun king mikawa-kawani mung balayan. Anyawaran mi sana ing upaya ning kekang Banal a Espiritu, ipagkalub mu sana karing kekaming kayaduanan a ipanigapu mi kaniting nobena. Lalung-lalu na ipanigapu mi, manatili ke sanang tapat king kapamilatan ning kekang kasilbian keka. Metung a bage a nung nu king kekang pamanyawad at kaburian, malyari kaming malili at e misadsad papunta keka. Inya, o mayap a pastol, kekeng patulunan, kekeng pagkatiwalan mi king eganagana king bie mi. Atularan mi sana ing pamagdaun mung bie para karing kekang kawan, ban kaming maging karapat-dapat a talatuki at mituburan papunta king kaligtasan. King kekang pastulan, karin kekang kapasnawan, king kekang lingap, tune kaming kumayap. King kekang lugud, miyubug kami king kekang kayarian. A nung nu ka mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Trisagio king Mayap a Pastul. Ginung Jesus, ikang mitubud ning Ibpa, pastul a lilingap at mekisanmetung king bie mi. Ika ing lilungan ning Espiritung Banal, ban upaya na keka ipabal, keka tayang patulunan, keka tayang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Amanu ning Dios, ikang mituburan manaral, pastul kang mimie panaun king pamanurung alang likat, ban mabibie mi mitmung lugud, tapat ming sukat. Keka tayang patulunan, keka tayang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Dios a makisanmetung king mituburan ban magmisyun, pastul kang talapanipun karing mikawakawani, melilit mababating keka lang penintunan. Keka tang patulunan, keka tayang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. E na kami mangailangan nanuman, uling ika ing pastul ming nuan. King ligtas a kabilian, kekami yang daralan. Makapasno pipagpainawan, keka mu yang babantayan, keka tayang patulunan, keka tayang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. O talusuyung migkasakit, tune lugud keka yang ipakit. Pastul ming migmalasakit karing kawan menasakit. Kaligtasan keyang linapit karing maliligalig mayayalipit. Keka tang patulunan, keka tayang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul kang talataid karing taung mitatakid. Pamarugmut tukud kekami yang ibukud. Karing mikasaplalang kapatad, keka tang tuturuanan patawad gagawad. Keka tang patulunan, keka tayang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul king tahimik, e ka talakainip. Mapanalangin, mapanaya, kekami yang tiru inanad. Pamamaus king mayupaya, ban naman kekaming ibulus grasya karing talasalpantaya. kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Ginung Dios Jesus a sinubling mie, alang anggang pastul a midaun bie, tutukian at suking pialimbawanan king bie, king turu na dapat pepakilala king pamamie, mikakabie, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilanman, mangga man king alang angga. Ya nasa. Panalangin kambe nang Maria, Indung Talapatnube. O Ginu ming Jesus, ika ing tune ming dalan king ganap a kaligtasan. Pastul kang talataid king tune santungan. Sasalpantaya kami kambe ning Mariang indu mung liningap keka, a pikarasnan mi mu naman ing paintunganan mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kekami ing pakamalan mung indu. Uling e na alulan ing lugud ning meto yatu, inya sa't penibala ne keka ing anak na ning ampunan ya ing indu ring mikabus. King keyang pakamal indu, miyanad kami, karing alimbawa ning mebiasa kami, karing panalangin ning grasya. Kakamtan mi painturu king keyang kayarian. Mitmu king kapanaligan, pasaup kami karing panalangin na, indu mung liningap at indu ming pakamalan. Ninu mu ta ing paimburis king anak na, ing indung manasakit king pamagkasakit da? Ninu mu ta ing sumese karing anak a luyung-luyung, anak a alang kapupuntalan? Ninu mu ta ing manaru karing anak a tinabug, milako na gana at mikasala, nune ing indung Birhen, kekatamung talasaup at talapatnube? O Maria, Divina Pastora, miyubug kang Jesus a meging pastul mi at talapaglingap, ipanalangin mu kami ban tune keng milapit kang Kristo. Saupan mu kami ban matatag ming arapan ing kapagsubukan a daralanan mi at ban mibabata karing panalangin mi. Balamu e mi papakibatan at katataulian, patibayan mu ing kasalpantayanan mi. Ban kanita, ing bie mi midaun king tune sakripisyung alang tuknang a pupuri't pasalamat king Dios, Ibpa, kagum ning Banal a Espiritu, mabie't mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. O Indu ming talapatnube, ipanalangin mu kami. Pamupus a panalangin. O mapaglingap ming Ibpa, king pamidaun mi kaniting novena, papasyag mi ing lubus kapasalamatan keka. Pigkalub me ing kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, king lugud a peparanas na at ikit ming metung yang pastul, at minantabe king kekang bie. Atalastas mi ngan anggang ngening kasalukuyan, atyu la ring banal nang gamat, alang tuknang maningat, manayid, tuturu, papakayap, papatahimik, manaru, at mamatawad. Deting panalangin a inapse mi at pigkapilitan ming daraunan king kekabanan ning pamagnobena mi, makasaup la sana king panibayu ming pamitalaga karing kekeng sarili, pamilya, at komunidad. Tanggapan mi la sana ring grasyang pagkalub mu at ing pamagsadya mi king kapiestan ning kekang Anak a mayap a pastul, lubus keng misasanmetung at mikakalugud king metung mung kawan. Babo ning sabla, papanatilian mu ke sanang makalukub king keyang pamanganlung ban kanita, e ke milisya kapilan man king gawan at tinipun na angga king idala na kami king alang anggang pastulan, a pangaku na angga man king alang angga. Amen. Ngeni miras kami keni, Ginu, king bayung pastulang pinili mu. Akit mi sang parati ing lugud mu, tandanan mi ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tatayid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Biklat mi ing panibayung tipan, pastul da kati kaming kekang kawan, talatuki kami tutuburan, king bayung yatu, bayung pastulan. Parati mi na ngening papasyag, lugud at kapanayan yang sunlag, king kasalpantayanan mi ibansag, alang anggang lugud mu pepatuyag. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tatayid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tatayid kekami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Panapun pu karing sabla, daun tayu pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning bayan ning Mayap a Pastul, at intimu rin para king kapasalamatan da ring memaryu na ning Barangay Balas at Maliwalu. Kapasalamatan ning Barangay Balas. Barangay Captain Amalia Pasion, Mamerto Encinia Dizon, Mr. and Mrs. Rani Perez, Mr. and Mrs. Romnick Perez, Mr. and Mrs. Roman Perez, Mr. and Mrs. Eddie Patdu, Nemia Canlas, Mrs. Santa Mercado, Mr. and Mrs. Efren Espiritu, Mrs. Rosalina Valencia, Mrs. Fema Caspac, Mr. and Mrs. Medi Anthony, Mrs. Carmencita Lumaking, Mr. and Mrs. Darwin Dizon, Mr. and Mrs. Homer Valencia, Mrs. Lilia Lumaking, Mr. and Mrs. Gerardo Payumo, Mr. and Mrs. Roel Patdu, Mrs. Monica Payumo, Mr. and Mrs. Arnel Patdu, Mrs. Mining Baisa, Mr. and Mrs. Jose Perez, Miss Edlin Payumo, Mr. and Mrs. Rosita Bacani, Mr. and Mrs. Noel David, Mrs. Angeles Banag, Mr. and Mrs. Federico Mercado, Mr. and Mrs. Aljon Samia, Onsing Banag, Agnes Laksamana, Mr. and Mrs. Alvin Laksamana, Mr. and Mrs. Alex Laksamana, Mr. and Mrs. Boy Valencia, Mr. and Mrs. Bong Mercado, Mr. and Mrs. Roland Payumo, Mr. and Mrs. Catherine and Rachel, Marlon and Winnie Gomez, Mrs. Carlota Candilasa, Mr. and Mrs. Edgar Tuazon, Mrs. Daling Samia, Mr. and Mrs. Jerry Mercado, Mr. and Mrs. Rolando Duya, Mrs. Estela Dungca, Mr. and Mrs. Diosdado Banag, Mr. and Mrs. Remy Valencia, Mr. and Mrs. Simplicio Valencia, Mrs. Corazon Paruli, Mr. and Mrs. Franklin Paruli, Mr. and Mrs. Elvira Payumo, Mrs. Leticia Patdu, Mr. and Mrs. Marisa Paruli, Mr. and Mrs. Francisco Piñon, Mr. and Mrs. Pedro Esmeria, Mr. and Mrs. Reynaldo Canlas, Mr. and Mrs. Alvin Clave, Mrs. Iluminada Jimenez, Mr. and Mrs. Irene Mercader, Mr. and Mrs. Ferdinand Payumo, Mr. and Mrs. Roger Gomez, Mr. and Mrs. Jimmy Gomez, John and Jane Laquindanum, Mrs. Marcela Laquindanum, Danilo and Maribeth Laquindanum, Mr. and Mrs. Marlon Manalo, Mr. and Mrs. Ricardo Mariano Jr., Mr. and Mrs. Ricardo Mariano, Mrs. Alma Fabian, Mr. and Mrs. Renato Mañalac, Mr. and Mrs. Conrado Manuel, Mr. and Mrs. Orlando Guevara, Mr. and Mrs. Robert David, Miss Lilia David, Ligaya Tulabut, Archie Laksamana Carreon, Mr. and Mrs. Remigio Carreon, Mr. and Mrs. Danilo Garcia, Mr. and Mrs. Alejandro Laquindanum, Mr. and Mrs. Magin Garcia, Mr. Sais Canlas, Mrs. Juana Manasan, Mr. and Mrs. Anastasio Pagcu, Mrs. Zenaida Pagcu, Mr. and Mrs. Rene Mercado, Mr. and Mrs. Domingo Gopez, Mr. and Mrs. Annalyn Mata, Mrs. Alma Yangco, Mr. and Mrs. Gloria Paner, Mr. and Mrs. Manuel Bong Dizon, Mr. and Mrs. Noel Payumo, Mr. and Mrs. Kelvin Manalo, Mr. and Mrs. Larry Banag, Mr. and Mrs. Jose Gadi, Miss Rosalie Laksamana, Mr. and Mrs. Remy Canlas, Mr. and Mrs. Eric Gopez, Mr. and Mrs. Fred Matos, Mr. and Mrs. Albert Samia, Mr. and Mrs. Dong Nabung, Mr. and Mrs. Nancy Salta, Mr. and Mrs. Nardo Torres, Mr. and Mrs. Emerito Laksamana, Mr. and Mrs. Mila Patdu, O&J Store, Mr. and Mrs. Wilbert Cabusao, Mrs. Marian Briones, Marvin and Cheryl Pasion, and Rowena Singyan, kambe da pu reng karelang familia. Speedy recovery Panyong Miranda, 10th death anniversary Bong Briones, ading kaladua da di Faustino, Corazon, Leonor, Roberto, Gregoria, Herminia, Evaristo, Juana, Florencio, Virgie, Jose, Domingo, Elena, Yolanda, Wilfredo, Faustojo, Eulalia, Bren, RJ, Esther, Jesus, Epifania, Estela, Victorio, Sixto, Ramon, Lucia, Alma, Cynthia, Charlotte, Eddie, Emelita, Aldi, Joel, Albina, Moises, and Arturo. Den pung kapasalamatan ning Barangay Maliwalu, Mr. and Mrs. Rhea Guevara, Mr. and Mrs. Lani Guevara, Mr. and Mrs. Efren Yumul, Mr. and Mrs. Zenaida Flores, Mr. and Mrs. Benjamin Escoto, Mrs. Juanita Basco, Mrs. Gina Garcia, Mr. and Mrs. Cheryl Manaloto, Mr. and Mrs. Eric Buena, Mr. and Mrs. Luding Carayon, Mrs. Paulina David, Mrs. Juanita Santos, Mr. and Mrs. Darwin Santos, Mr. and Mrs. Nelson Rivera, Mr. and Mrs. Violeta Pasion, Kagawad Abner Reyes, Mr. and Mrs. Elizabeth Javier, Mrs. Teresita Gutierrez, Mr. and Mrs. Agnes Tan, and Mrs. Trinidad Benson, kambe da pu ring karelang familia. Kapasalamatan naman pung Alex and Resily, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Graciano Lelito Paule, John and Mai Puno, 22nd wedding anniversary. Special intention ng Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jesse Salak and family, Maria Manalo, Renz Banawa, Resily, Carl Jerome Manalus, Justin Lawrence Ocampo. King birthday nang Kenneth David, Rachel Pabian, 41st birthday. Quick recovery nang Leonila Ramirez. Ading kaladwa da di Edgar Pinlac, Ismael Gonzalez Sr., Agripina Ferrer, 40th anniversary, Normita Mercado, 9th days. Ading kaladwa da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Sr., Edwin, Leonardo Jr., Fernando, Pedro, Mirna, Sotero, Jose, Ines, Ariel, Martina, Marcelina, Pedro, Flora, Marina, Reynaldo, Rodolfo, Juanita, Segundino, Genavier. Ing manimuna pu keng kekatamung banal a misa ngeni, ya pin pu ing chaplain na ning Angeles University Foundation, Angeles City, na me-ordinan anting metung a pari anyang June 13, 2022. Ya pu i Reverendo Padre Maverick Angelo M. Pelayo. Mitipun anting metung a familia, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Alleluia, alleluia. Nyungtung mu na ya ing yatu, bustan yung king marangle at sablang tanaman, ikulis at ing kapurian king Ginu. Iti ya ing aldo kewanan ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo kewanan ning Ginu. Aleluya, aleluya. Meko keni duku tamu king Ginu. Meko keni samba tamu king Ginu. Malaus king bale na inimbe tamu. Alang anggang kapurian idaun tamu. Iti ya ing aldo kewanan ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo kewanan ning Ginu. Aleluya, aleluya. Antimong metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Kaniti pung aldo, umpisan taya ing kekatamu pung kapagsadyan para king daratang nang kafiestan ning kekatamu pung patulunan, i Jesus antimong mayap a pastul. Palakpakan taya pu i Jesucristo. Pasibayu pu, mitipun tana naman ban kanita ganakan ing pabanuang milabas, ing pabanuang mayatyat, dapot katmu king grasya at kalam ning Dios. O reni pu pala ring daraun tamu at daralan kaniting kapagmasusyan, ding e gana-ganang kalam a tinggap tamu, uli na ning lugud na ning Dios kekatamu. Antimong kekatamung mayap a pastul, ala palang sawa ing keyang pamamastul, pamaglingap, at pamagligtas kekatamu ngan. Karing pinandit migkulang tamu king pamangilala king laging pamaningat, pamanantabe, at pamagligtas na Jesus antimong mayap a pastul king kekatamung bie. Manyawad tamu pu ngening kapatawaran at sikanan king Dios. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king tangka mu dikil king kaligtasan, ing Anak mung i Jesucristo, tinggap ne ing krus at timawa na kami king upaya ning kekaming kasalang. Mirakayanan ke sana king ligaya ning keyang pamanyubling mebie. Uling mabibie ya at mag-ari, kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Tinalakad ya ing metung karing kayabe ra king konsehu, ing metung a Pariseung milagyuan Gamaliel, at metung a talaturu na ning kautusan a tuturang lalawan matas ding sablang tau. Inawad nang iliwal da la pamu ring apostol, at kaybat nganang migsalita king konseho, "Makamal a Israelita, mimingat kayu king buri yung daptan kareting tau. E pa makaing malambat ing milabas a panaun, kanitang linto ya i Teudas, a pepakilalang metung yang matenakan, at ing mekad a pataralan a tau kareng makiabe keya. Dapot pete re at misambulat la ring talatuki na, at limbug ya ing kilusan a tinatag na. Kaybat na nita, linto ne man i Judas a tau Galilea, kanitang panaun a merapat ing sensus. Menikwa ya namang dakal a talatuki na, dapot pete ya naman iti, at misambulat la naman ding talatuki na. Uli na niti, ing mumungkahi ku ngeni, paburen yu lang dili ra ding taung deti, ibulus yu la. Nung iting katatagan o iting kilusan da, metung yang katatagan tau, misalbag yang dili na. Nung king kamatutuanan, ibat ya king Dios, e mu ing e yu la sambutan. Nune miras kayu pa ketang kabilian a ing Dios mismu ya ing kekayung pakilabanan." Tinggap na ning konsehu ing mungkahi nang Gamaliel. Pepayaus da lang lungub pasibayu ring apostol, at inatulan da lang mabarug latiku. Kaybat, tintuan da lang e na magsalitang pasibayu king lagyu nang Jesus, at layun da lang binulus. Meko lang kitmuan tula ring apostol king harap ning konsehu. Uling ila, meyakit lang karapat-dapat dumalan kaligaligan, alang-alang king lagyu nang Jesus. Tuturu la aldo-aldo king templu at karing pibale-bale. Ala lang tuknang tuturu at manaral king mayap a balita tungkul kang Jesus, ing Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Metung mung bage ing pagdulapan ku, ing manuknangan ku king templu ning Ginu. Metung mung bage ing pagdulapan ku, ing manuknangan king templu ning Ginu. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan, ninu ing kakung pitakutan? King panganib ing Ginu iingatan na ku, ninu mo ing pitakutan ku? Metung mung bage ing pagdulapan ku, ing manuknangan king templu ning Ginu. Metung mung bage ing aduan ku king Ginu, at metung mu ing kakung pagnasan king templu na sa karin ku manuknangan king kapilan pa man, ban kakung tangalan ing keyang kayapan, at turu na tanggapan. Metung mung bage ing pagdulapan ku, ing manuknangan king templu ning Ginu. Iti ya ing paniwalan ku, takman ku ing kayapan ning Ginu, keting kasalukuyan a panaun. Manalig ka king Ginu, e mu painan ing lub mu, at e ka tatakut. Wa, manalig ka king Ginu. Metung mung bage ing pagdulapan ku, ing manuknangan king templu ning Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. mayap a pastul, ngana ning Ginu. Balu ku ring tupa ku, at ding kaku, balu ra ku. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat na nita, dinalakit ya i Jesus king kangatban na ning dagat-dagatan ning Galilea. Tikyan de ring dakal a tau, uling ikit da la ring milagrung depat na king pamanulu karing masakit. Minukyat ya i Jesus king bunduk-bundukan, at karin linukluk yang kayabe da ring alagad na. Malapit na kanita ing pamaglagpus, ing piesta da ring Judio. Inyang lawan nang Jesus ing makapadurut, ikit na lang lalapit keya ring dakal a tau. Ngana kang Felipe, "Nukarin tamu saling tinape ban apakan tala reting tau?" Balu nang Jesus nung nanung daptan na, at sinabi na iti ban neng subukan i Felipe. Nganang mekibat Felipe, "E la managyung panyaling tinape ring 200 a salaping pilak ban makapangan ya ing balang metung agyang ditak mu." Ing metung karing alagad, i Andres, a kapatad nang Simon Pedro, sinabi na, "Ating metung a anak a lalaki keti a migbakal limang tinape sebada at aduang asan. Nuna la anti deti para kareting dakal a tau?" Nganang Jesus, "Paluklukan yu la ring tau madikut king lugal a ita." Inya linukluk la ring tau. Migit o kumulang la king 5,000 ring lalaki. Kinua na lang Jesus ding tinape, at inyang mekapasalamat ne king Dios, pemie na la karing pakalukluk. Makanyan mu naman ing gewa na karing asan. Mirinan la ngan ding tau anggang bisa la. Inyang kinabsi la ngan, sinabi na karing alagad na, "Tipunan yu la ring pisi-pising mitagan, ban alang masayang." Inya tinipun da la ring pisi-pisi a ibat karing limang tinape sebada, at akatmu da la ring 12 kain karing tagan ding taung mengan. Ngarang sinabi inyang ikit da ring tau ing milagrung depat na, "Tune pin, iya ing propeta a datang keti king yatu." Balu nang Jesus king buri reng lapitan, ban pilitan deng gawan ari. Inya meko yang pasibayu, at mintang magdili-dili king bunduk-bundukan. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu kekayu ngan, mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu. Kumusta pu? Ita pung tutu. Malisangan, mapali, mayap ko pa murin pu? Siyempre, uling mitipun tamu, arapan na ning Dios at kayabe ing balang metung. Palakpakan yu pu ring balang metung kekatamu ngan. Ngana pin pu ning commentator tamu pu nandin, nang pekilala ne pu ing manimuna king kekatang kapagmasusyan ngeni, aku pin pu maka-assign karin king Angeles University Foundation, antimo pung chaplain. Nya naman pu, o ya na naman, mapupupus na naman ining school year, enrollment na naman. Nung atin ko pung anak o apu a mag-aral pa, ba, te yu pa pu i-enroll. king Angeles University Foundation. Istu ya pu, Sir Edward, te Sir Edward. Sir Edward pu, kayabe ke pu karin, ya ing director king Guidance and Counseling Center. Nya pu, Among May, dakal a salamat kening libreng endorsement. Ne pu? Nya pin pu balang makabalita na aku pu maka-assign ku king eskwela, deng pung matua, makabalu karin, tima anu mangurus no pu. E ku pu balu bakit la mangapakurus. Menanu ko pu, ngaku, ay, Among, ngada, dakal a tuksu karin, ngana. Ay, e ko pu migaganaka, maski no karin naman dakal a tuksu, ali pu? Den a mangaliwa, ngadang makasumabi, istu nga balu dang king AUF ku, ngada, ay, Mong, pakatalan mu, ngana. Pakatigik mu ing kekang talan. Kaninu ku pu talan, ngakung makanyan. King Apung Ginu, ngada, at least malino tamu pu, ngaku kaya. Nya naman pu, reng mestra karin, neng e da pu pia dyan, uni pung atin na ke pung estudyante, face to face na. Potang misamut na ku karing anak, e da na balu nung ninu ing estudyante king pari, ne? Nya naman ngaku kaya, "Ma'am, ako lang 'to," ngaku. "Ako lang po ito," ngaku. Siguru pu i Jesus, o yan pu, atyu tamu king panaun ning pamanyubling mebie, nung makapagsalita ya mu, o yan mu naman siguru ing kayang sabian, "Ako lang 'to," ngana. Uling dakal pu karing alagad na, balu tamu yan, e de agad akilala. E de agad akilala na o yan pin, apin na i Jesus a sinubling mebie. Uling balamu makanyan pu yata ing tatais na kekatamu ning Ginung Jesucristo. King pamanyubli nang mebie, balamu buri na, midinan tamu mu naman pung bayung panimanman, bayung panlalawe king kekatamung bie, king kekatamung pamangilala king Apung Ginu, at king papil na king kekatamung bie. Mibayung panlalawe. Balamu, o yan mu naman pu ring tuturu na at tutumbukan dening kekatamung pamamasa, lalung-lalu na pu ngeni. Incidentally pu, kaniti pung aldo, umpisan taya naman pu ing kekatang pamagmasusi king kekatamung pamagnobena, parangal para king kekatamung patulunan, i Jesus a mayap a pastol. Magfiesta ta na naman. Pota keni na katamu mu naman tataid, tatairan ning Apung Ginu. Ban kanita ining sasabian kung mikabayung panlalawe, kaya at king kekatamung bie, mapalyari o mipaltutu. Eh? Panahon na naman ng kapistahan, ng pagfifiesta. At sa tuwing fiesta, may handaan. E me ala ko ing pamangan neng magfiesta tamu. Lagi't lagi, o yan ing kekatang pagsadyan, ing tau, ing pamangan. At maliban karin, e kumpletu ing fiesta. Maliban king pamamangan, maliban king pamagtau, e makumpletu ing fiesta nung ikang mekipangan, nung ikang mekipangan king siping mung bale o karening kamag-anak mung magfiesta, alang, nanu pu? Sharon pu, ngada, aba? O reni pu yata reng matinik king pamag-Sharon. E makumpletu ing pamagtau, ing pamagfiesta nung ala kang Sharon, ne, tang pabitbit, pakananu ya pu kasi? "Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal," ngana. Pa-Sharon, pabitbit, pabakal. O yan pu ing kekatamung akasanayan. Antimanu sabian ta na pu kanta, ay, paboritu neng kumpari mu ini, ining kalderetang gagalgal. Ba kanita atin yang bakalan bukas, ining Shanghai magsilbi ne. Ila reng kekang pag-Sharon, minsan pati ing kekang sese. Si Bantay, meron din, pa-Sharon. Yang deni mung butul-butul, katula nang ima. Ne, o yan pu siguru ing kekayung karanasan, ing kekatamung karanasan. Lagi't lagi may pa-Sharon, may pabitbit, may pabaon. King ebanghelyung dimdam tamu, balamu pu yata, kang Jesus ne megumpisa ing pekamumunang diling pa-Sharon. Kang Jesus ya megumpisa pala ing mumunang pabitbit, uling dimdam tamu king ebanghelyu. Kaybat na pung dinapat mala, nanung milyari, pekanan da la rening 5,000 katau. Kaybat dareta, nanung gewa nang Jesus? Inutus no pu ring alagad na, tipunan da la rening pisi-pisi, ngana. dening tagan, ngana. At nanung milyari, mekabuu la pa pu kanung dosena, metung a dosena pang basket a katmu karening tagan, o reni ring pasyaron, o reni pu ring pabakal, o reni ring pabitbit na a tagan. Nung baga pu kang Jesus, alang sayang pala. Kang Jesus, walang tapon, ngana pin. E gana-gana maulaga, uling ing balang tagan, ing balang pisi-pisi, all the leftovers, all the crumbs are also graces. Grasya la naman. E wari, ikatamu namu pu, istung akit mu, dening kekang katubale, agyang gabinutil ya mung nasi, e de kanan, sabian mu nang tambing, kanan me yan, gisanan me yan, pasayangnan me wari ing grasya ning Apung Ginu. Uling oyan ing kekatamung pamipaulaga, agyang dening mengatagan, dening pisi-pisi ngareni, grasya la palang ibat king Dios. At oyni Jesus, e na la naman pasayangnan dening pisi-pisi, dening mengatagan, pasyaron no pala, pabitbit no pala, pabakal no pala kekatamu, uling deti mu naman, panibatan no ning grasya, panibatan no niting mala a depat na, panibatan na la ning kalam a pagkalub na kekatamu. Oneng oyni pin ing amanuan ku nandin. Kulang tamu panlalawe kareni pung pabakal na kekatamu. Neng minsan, lalabug tamu panimanman karening pabitbit na, karening pasyaron na kekatamu, a ibat karening dakal nang malang gagawan king bie tamu. Uling madalas, e tamu akikilala ini. E tamu apipilasan, ngana. We do not savor, we do not relish these crumbs, these fragments, these sources of graces that He gives to us. Halimbawa namu pu, istung mipagkalub ne itang kekang anyawaran king kekang pangadi, mangadi ka na sana salese na ing e gana-gana king pamilya mu. Mangadi ka na sana midinan kang kapaldanan kening panamdaman mung kapanamdaman. Mangadi ka na sana ining problema mung mabayat, midinan neng kamasalan, midinan neng solusyun. Potang mipagkalub na, potang okay na ngan ing e gana-gana. Ot saguli, kalingwan ta ne ing Apung Ginu. Magbalik ta na ketang sadya, mibalik ta na ketang okay na, okay na ku. E taya pa talaga pala apipilasan nung makanyan dening malang pagkalub na ning Apung Ginu. E taya tune apipilasan ining grasyang makapabakal, makapabitbit, makapasyaron, ibat king Apung Ginu. Palibhasa nganang makanyan, mesane tamu ketang eat and run mentality. Kaybat mung makipangan, mamako na ka. Ala nang kwentu, ala nang pamipalasa, pamipalalam, kening kekang pamipakan, kening kekang pamagtau. Eat and run mentality. Palibhasa, mesane tamu karing fast food. Mangabilis ing e gana-gana. Pero nung pilasan mu mu pala, bagya-bagya, if you will savor and relish every bit of the grace being given to you, akit mu pala, apilasan mu pala, na tune pin ing e gana-gana pala king bie mu, grasyang ibat king Dios. Akilala mu ning e gana-gana palang atin ka, mala a ibat king Apung Ginu. Keni la migkulang deni pung aduang alagad nang Jesus. Dimdam taya i Felipe, nganang makanyan, "Ginu, 5,000 katau deni, lalaki la pa deni, ala lu pa ring babai, ala lu pa ring anak. Agyang piyabe-yabe tala dening aduang dalan a sahud," ngana. E la makagyu, e magkasya ban pakanan tala ngan dening tau ngareni. Imbis na akit ne ing posibilidad ning mala nang Jesus, ikit na ing problema nung makananu dong pakanan. I Andres, oyni mu naman, atin pu keni Ginu, ating anak a lalaki, pero ing darala na mu limang tinape, aduang asan. Siguradu mu, e la makagyu deni karening 5,000 katau ngareni. Imbis na akit ne pu ini antimong oportunidad, ban kanita makadapat yang mala i Jesus, ikit ne pa antimong sumbagal. E la pu makagyu deni E magkasya ining daralanan ning anak. Nanu ing akalingwan da? Nanu ing e da ikit? Nanu ing e da akilala? Abe de i Jesus. Kayabe de pala. Atyu ne mismu karela ing pekamaragul diling mala a milyari kekatamu. Apin i Jesucristo mismu. Atyu ne, kayabe da ne, pero e de akilala, e de abitasa. Ing ikit da, problema, sumbagal. Pero itang posibilidad, itang oportunidad, ban kanita makapag-obra yang mala i Jesus, oyta ing e da ikit. Nya naman pu, keni na katamu pala tatais panimanman Jesus. Tatais panlalawe ng Jesus a sinubling mebie. Itamu pu sana, midinan tamu mu naman mibayung panlalawe. Akit at abitasa tamu sana, na balang penandit pala ning bie mu, ing grasya na ning Dios atyu. Meron at merong pabitbit sa'yo ang Dios. May pasyaron siya sa'yo. Nung akilala mu mu, nung abitasa mu mu, ali tamu pala agad pupunta ketang hit and run mentality. Kagising mu neng abak, lawan mu neng cellphone mu. Lawan mu nung ating meg-message keka. Mayari ing patingapun, antimong ala. Matudtud ka, migising ka, ya na naman. Mag-obra na ka na naman, gawan mu na naman ding aldo-aldo gagawan mu. Antimong lilipas mu, antimong milalabas mu. Neng makisabi tamu kareng aliwang tau, antimo mu ring ala. Ban kanita mu, malyari, ba kanita mu, mayari ing pisasabian. Pero ita palang kagising mu, pilasan me ing regalu na ning Dios a bayung aldo, akilala me ing grasya na. Ita palang patingapun, kaybat na ning pamag-obra mu, pamagdapat mu, karing aldo-aldo gagawan mu, pasalamat ka king Apung Ginu, meyari ing patingapun, sidsad na ka, masalese la ring kekang pamilya, akilala mu na naman na, o, ini pin pala ing grasya na ning Dios. Neng atin kang akakatagmung tau, akakasabing mialiwang tau, deni mu naman pala, panibatan na la naman pala ning grasya na ning Dios. Nung e ta pala mulayi kaagad ketang hit and run mentality. But then again, we savor, we relish every bit of our experience, every moment of our lives. We shall always see and recognize na atin palang grasyang pabitbit, atin palang mala a pabakal, atin palang kalam a pasyaron keka ing Apung Ginu. Uling ing Apung Ginu na mismu ing mumunang migpasyaron kekatamu. Karening labis-labis a grasyang pagkalub na king kekang bie. At keni ka mu naman pala mibalik, kaluguran kung kapatad. Neng penandit a balamu kakagisanan na kang sikanan. Neng penandit a balamu kakapaltan na kang kagiwan. Ban kanita isundu ing bie. Uli na ning kekang pagal, uli da rin ning kekang mialiwang daralang mabayat at masakit king bie mu, mibalik ka pala kening pamipalasa karening grasyang pigkalub na na keka ning Apung Ginu. Na agyang palang masakit ka, agyang palang e pa malino ing egana-gana, anggat balu mung atyu ya i Jesus king bie mu, maragul neng mala keka ita. Agyang palang e mu pa balu ing malyari kinabukasan, agyang pibekut-bekut mu la dening beyatan a reni, anggat balu mung kayabe me i Jesus, maragul ne palang kalam king kekang bie. Agyu mung sumulung, agyu mung isundu ing kekang bie. Potang mapapagal na ka, potang masasayad na ka, potang alang makakilala karening kekang gagawan, balamu mo kulang pa rin, e la pa rin sasapat, mibalik ka pa rin pala kening pamipalasa king grasyang pagkalub na ning Dios keka. At ken mismu, panamdaman mu, sapat na pala ing kekang aldo-aldo gagawan. Makagyu na pala ing kekang aldo-aldo pamagsumikap. Ban kanita makinabang la naman dening kaluguran mu king bie. Ban kanita makapangan la naman, magkalub la naman, midinan la namang kasnawan dening kekang paulagan king bie. Sapat na pala, makagyu na pala. Malyari na pala. nung keka mung pilasan dening grasyang pagkalub na ning Dios keka. Ken apatunayan mu, ali la mu pu pala metung a dosenang basket ding grasyang pagkalub na ning Dios keka. E la mu pu palang 5,000 katau ing agyu nang pakanan ding grasyang pagkalub na ning Dios keka. Pero wantu sawa ing pagkalub nang kalam, grasya at mala keka ning Apung Ginu. Nung makanyan pin, nung atin tamung mibayung panlalawe karening grasyang pagkalub na ning Dios keka, akilala mu, balang penandit pala, nababalot sa lilim ng pagmamahal ng Diyos. Balang penandit ning kekang bie, nababalot sa hiwaga ng pagmamahal ng Diyos. Uling ya na ing mumunang migpasyaron kekatamu karening labis-labis a kalam at grasyang pagkalub na keka. Ma, tepu itang plastic mu, atyu ne? Ipalwal mu ne ing plastic mu. Uling oya na ing pasyaron na keka ning Apung Ginu. Palakpakan taya i Jesus. Talakad tamu pu. Bayu ya minta king keyang kamatayan para king kekatamung kaligtasan, ing Ginung Jesus binie ne kekatamu ing sakramentu ning keyang katawan at daya, anting matas diling patutu king lugud na kekatamu ngan. Manalangin ta keya ban pakabsyan na ing danup tamu para king sagradung bie. Nga tamu pung manalangin. Ginung migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Ginung migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Para kareng ministru ning Santa Iglesia, kapilan man sana, e re pagmasusyan ing Eukaristia king metung a karaniwan, apuradu at mekanikal a paralan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Para kareng mamahala king balang balita ning liturhiya, pagmalasikitan da sana ing akua ra la makiabe at tuki king pamagmasusi king Eukaristia ring sablang taung makatagun. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang bininyagan a maralas e sisimbang Domingo, panandaman da sana ing danup para king sagradung bie, at lumapit la makisulu king bangkete ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Para kekata ngan, ing maralas tamung pamikanabang, matalik na kata sanang pakisametung king Ginu, ban ing pangapasyag ning mayap a balita nang Kristo Jesus, kapilan man e mituknang. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kekatang kapasalamatan. Iuli no sa king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, gawan mu keng matinding manamdaman danup para keka. Antimo nung makananu lang manamdaman ding katawan mi para king material a pamangan. Parati mi ya sanang pagmasusyan mitmung kagalangan at lugud ing Eukaristia, a kekang pabakal, pabitbit, pasyaron kekami ngan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung saplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu la reting ain ning kekang pamilya. Kaulan mi sanang matalik ing bie pagkalub mu kekami, at akamtan mi no man sana ring kalam a pengaku mu. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pangasubling mebie. Inyang i Cristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Kabang yampang ne ing keyang katawan king krus, ing keyang ganap a sakripisyu, meging katuparan de ring sabla. Kabang daraun ne ing keyang sarili karing kekang gamat para kekaming king kaligtasan, pepakit na ing keyang sarili bilang ing pari, ing altar, at ing kordero ning sakripisyu. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya, makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngada ngang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti, Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, i Pasiano a kekaming Obispo Emerito, i Among Mai a kekaming Kura Paroko, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king malmung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Dios, a kapamilatan nang Jesucristo, pabitbit, pabakal, at pasyaron yang dakal a kalam, grasya at mala king kekatamung bie. Manalangin tamu ngeni karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan ku babie ku kekayu, ing kapayapan ku lalakuan ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning sinubling mebie Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamung agkatan nang makisulu king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ingatan mu la ring linigtas mu kapamilatan nang Kristo. Ikami sanang mikabus kapamilatan ning keyang pamailas at kamatayan, magtamasa na ke man sana king keyang pamanyubling mebie. Uling ya ing Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu tamung Jesucristo, ya na pu pala ing mumunang migpasyaron kekatamu ngan, minunang migpabitbit at migpabakal kekatamu. Nanu pu, apin ing keyang labis-labis a grasya, labis-labis a kalam, at labis-labis a mala, a aldo-aldo pagkalub na, a aldo-aldo gagawa na kekatamu. Nung atin tamu mung panimanman at mibayung panlalawe, akilala at abitas tamu na tune pin ning balang pinandit pala ning bie mu, grasya, kalam, at mala a pagkalub na ning Dios a sinubling mebie para keka. Palakpakan taya ing Apung Ginu. At inabut da ne pu itang metung karetang kain a basket. O ini pu ing metung. Ne, nung nya pu ikwa ini, tita, ne? O ini pu kanu, uling atin yang pasyaron mu naman ing kekatamung parokya. Ing bunutan tamu pu ya ing manikwang imahe na pu ning Jesus a mayap a pastul. Pasok, luningning. Ini. O, ini pu. Sige pu. Pilan pu, ma? Tita? Metung mu pu. Alright. Okay. Opu. O, ini pu ing mapalad magsyaron. Titang plastic yu, dadalan yu pu. Ru nung alang plastic, e ya miuli kanyan. O, ini pu. Ru, blanko ya pu kanyan. Ala ini. Okay. Sige pu. Metung pa pu. Menibatan pu, ayan, king Block 105, atin la palang lugar, ne? 1 to 20, 126, Potrero, Carol de los Santos. Alright, palakpakan taya pu i Tita Carol. O, yan pu ing mumunang ating syaron kekatamu ngan. Apu, mantabe ko pu keni, bota bendisyunan da ko pu. Sige pu. O, yan, pasibayu pu, palakpakan taya pu, Tita Carol. Carol de los, bie ku ne pu, ma? Opo. Okay, thank you. Lukluk ta pu saguli. Dakal pung dakal a salamat karing mass offerers tamu ngening gatpanapun, ding Barangay Balas at Maliwalu. Bukas pu, ding kekatamung mass offerers, ila pin ding king Barangay Potrero. Among masaya ke pu ngening gatpanapun a akayabe ra kayu. Sana pu, keng daratang pangaldo, akayabe ra kayu pa mu rin. So, king lagyu na pu ning parokya ning Mayap a Pastul, a panimunan nang Reverend Father Aymar D. Ocampo, ipayabut ku pu ing laus lub ming kapasalamatan king pamanimuna yu king Banal a Eukaristia, kaniting mumuna nang aldo ning misa novena para king kapagsadyan king fiesta ning kekaming patron, i Jesus, ing Mayap a Pastul. Among Maverick, dakal pung dakal a salamat. At pasalamat ku rin pu, lalung-lalu na king kekatamu pung kura paroko, Among Maymay. Palakpakan taya pu. Ikayu ngan pung bibilug king kekatamu pung PPC, king parokya yu pu, at ding menimuna, menalakaran king kekatamu pung kafiestan kaniting banua, ikayu ngan pung gugusal, sinuyu, at ikayu ngan pung parokyanus na ning parokya ning Mayap a Pastul, kekayu ngan pu dakal a dakal a salamat. Palakpakan yu pu ring balang metung. Isundu yu ke pu sanang ipangadi, lalung-lalu na ikami pung bayung pari. Ban kalupa nang Jesus ing mayap a pastol, ikami mu naman maging kawangis na kami king pamakiabe, king pamanantabe mi karing anak na, pauli king keyang balayan, pauli king pusu na ning kekatamung mayap a pastol. Pasibayu pu, palakpakan tala ring balang metung. Talakad ko pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko pu ning lubus mayupayang Dios, ampo ring kekayung pamilya at kakaluguran, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan at lugud ning sinubling mebie Ginu, ing kekatang mayap a pastol. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.